Nesiwechi eichire para iga obonyira. Ya nyaura epara ekogenda mpaka yasoka nyaura igoro yasoka menyinkwa. Inki gekogera chisigwe echi chinyinge day and night tokonya korera ng'a chisigwe echi echire ase aya iga chigoiteka, ntwanya korora morai onde bwensi ogocha ase aya iga aisokie erinde bamanye komanya ng'aki bakorosia chisigwe echi chia iga iga erinde abanto batige konyora obochafu. Amache aya noa akorwa akogenda chindoche. Chinyagitari kwarora abanto baito bakonya korwara baroro bakoromwa chinda na nini na ebinto binde. Inki gekogera batari gocha abarai aba rigereria iga iga, barare akonsita chisigwe echi chigwete ase ebaara eye iga, erinde tokonye abanto baito. Moise korigereria eria eye abanto nabo bamenyete, abana nabo bagoeta, ecampus chisukuru noo chire. Inki gekogera batari koimoka abarai baito baimoke igoro bache barigererie ebaara eye iga ng'aki, eproblem ere ase ebaara eye iga ekogenda nyaura, insida ki ere ororo? Omoengineer oyo orosetie ebara eye yanyetiringete, ase eng'encho tinkomobekera marks, takoimoka abeke omoro mwang'ure egete atiche chisewage, atiche emetaro, ase eng'encho eme emetaro eye nere egosokia amache gochia ase chi chindoche. Ebara eye emetaro ekero yarosigwe, nere ase esewage ime maybe ekero yaatekire, erinde yaetia ororo eyakwenda yaeta, tari ebara igoro ekonyara koba egoetia. Igo omoengineer oyo kende nkeyo akorete, atomoirane back onye oakanetwe chibesa, achiche arigererie iga iga ng'aki, nki ekakorete, ase okorwa emetaro eye igo one by one mpaka moino, Anyeroserie buna yarenge, erinde etie amache akore ki? Aende roche. Eye nemetaro ebere abegete iga iga, drainage terosiri iga iga, which means ne chibesa ariete bosa, totarochi gasi akorete ki? Akorete. Igo Paul simbarati togokoboria iga, abanto aba mwakiseseti mokabaa chibesa, bagacha ase aya iga, nyara kobabwate komaega, erinde momanye ng'aki kai bariete chibesa bakagenda, mbakoreti kende gionsi. Drainage teiya. Omoemisi oito, oyio okorokwa ng'a Monyenye, entete ntebe ng'aki? Epaara of course nkwachechete, lakini chi chidrainage ibere oboroseti paara, chidrainage echi ibere chiaretire esewage paara, obochafu paara. Igo ng'a ekero mokobeka chi ebana, igo igo which means epaara eye yaerire, goika mwaye nkorigereria chidrainage morosie, mokore kera egento, erinde epaara ebe sawa. Ntorakana ng'a mo mobegeti mworo omoro mobegete, lakini mobo mogotobekera echafu paara igoro. Amasingira araa namabe pi. Noroche amache aya nao agotirimboka, abanto ba boda boda buna oche bagotirimboka, maate aria nao bagosiberia chipigipigi. Amache aya atirimboka abande nao babwate ebiasara etown. Amache aya ekero agotirimboka korwa aa, agotirimboka agenda, abande bachia koyabuchera amaate, bakaga iga are amarabu, lakini emoroche na esewage. Aya namabi amanyene, rigereria korwa aria, origereria buna abanto bagoeta. Buna bagotirimboka gotirimboka, aya namabioka korwa na rogoro aaria naro ase naro ororo. Abanto bamanye goteba ng'aki obo nobogambi tobwate aa bono. Amasingira araa namabe pi. Bono oroche baretire amagena babekire gati gati aa. Ng'ai oroche nonya na egari eraete tosa korigereria aria namagena abekire gati aria, nyamoreke enga amagena aria aria abekire gati aria, oroche amache nanyare goeta. Amasingira araa namabe pi. Chisigwe echi echio bagoteba ng'aki? Ng'a abanto bara, ee, abagori, abagori na abanto bande. Inee! Gaki teba, teba ngencho. Bare kobeka epipe eye na epipe ende negotirimboka gotirimboka, abagori abagorete chinyomba korwa aa, babegete chipipe chiabo chigosoka gocha ase emain. Bare korosia, abanto mbare iga iga, barikire ng'a water, water sewerage, something of the sort. Nabo bagoeta nse aa, barora amabi aya noo are, bamanya kona kominyokia abanto ng'a nko ng'a ng'aki amache are ere mokoigwa ekero amache ng'a amache, amache ng'a atekire somewhere, rirorio bakominyoka gochia ase omonto oibire amache lakini sewage echi mbare gokora gento ki? Nabo bare.